สวัสดีค่ะทุกๆคนนะคะก็วันนี้โอปอแล้วก็พีชนะคะจาก VCEC นะคะก็วันนี้พวกเรามาพร้อมกับสถาบัน CCTB แล้วก็ TSoM ที่เราเห็นจากหน้าจอตรงนี้นะคะก็คือย่อมาจาก Canadian College of Technology and Business นะคะแล้วก็ TSoM ก็คือ Toronto School of Management นะคะจริงๆทั้ง2สถาบันนี้ค่ะเป็นเครือเดียวกันนะคะแล้วก็เป็นสถาบันเอกชนที่อยู่ในเครือเดียวกันกับ UCW หรือว่า University Canada West นะคะที่เราเคยมีสัมมนาไปนะคะเป็นในเรื่องของมหาวิทยาลัยปริญญาตรีปริญญาโทนั่นเองนะคะวันนี้ค่ะก็ยีซอนะคะก็คือจะเป็นตัวแทนสถาบันนะคะแล้วก็จะเป็นคนพรีเซนต์รายละเอียดคอร์สต่างๆให้วันนี้นะคะหากนักเรียนหรือว่าผู้ปกครองท่านใดมีคำถามระหว่างสัมมนานะคะทางเราจะมีช่วง Q&A หลังจากพรีเซนต์เพื่อให้ทุกคนสามารถถามตอบกันได้ในภายหลังนะคะซึ่งในระหว่างพรีเซนต์เนี่ยค่ะรบกวนปิดไมค์ไว้ก่อนนะคะแล้วก็ถ้าเกิดว่ามีคำถามอะไรสามารถที่จะพิมพ์ในข้อความได้เลยทิ้งไว้ก่อนได้เหมือนกันนะคะถ้าเกิดทุกคนพร้อมแล้วเราเริ่มกันเลยนะคะ Hello and welcome everyone. First, I want to thank you for taking the time in Saturday morning and Friday very late at night for you Yisol as well in No worries. Vancouver or Toronto to join us today. So I'm pleased to introduce you all to Yisol, a representative from CCTB and TSoM. May you please introduce yourself? Sure. Thank you. Thank you so much, Opal and Peach, for this great opportunity for me. So, Sawadika, am I right? Sawadika. Yes. Hello, everyone. My name is Isol Son. I'm the Regional Director of Southeast Asia and East Asia for TSoM and CCTV. So, I'm very excited to have this session for you. And I know, like, many of you are in the all in the morning, and I'm really appreciating your great effort to make this to happen, to attend in this webinar. And yes, so I am very happy to have this session to explain how you can maximize your work and study experience in Canada. Sounds great. So maybe I can just start from here, right? So I will just start my introductions and I will start introducing our schools. So yeah, so before we start, I just want to like briefly talk about how you can work and study in Canada. So in Canada, if you are applying for public or private colleges, you will have this study permit that allows you to study and work, maybe in part-time while you are in studying, or in full-time during your break. So today I'm going to introduce two of our schools that you can enjoy this work and study experience in Toronto and Vancouver. So here we have TSoM in Toronto and CCTV in Vancouver. And I'm going to introduce from Toronto and Vancouver. So you will find which location and which schools and which programs will be the best fit for you. So I hope you enjoy the session, and please feel free to leave your questions on the chat or after the presentation. Okay, let me just translate right now. Sure, yes. It's really too much information. Okay. อันนี้นะคะก็คือก่อนที่ยิโซจะเริ่มอธิบายรายละเอียดคอร์สต่างๆนะคะจะชี้แจงก่อนว่าคอร์ส Work and Study หรือว่าที่เราเรียกกันว่าเป็นโครงการ Work and Study ตรงนี้ค่ะนักเรียนจะสามารถได้วีซ่าทั้งวีซ่านักเรียนและวีซ่าทำงานในตลอดโครงการเลยนั่นหมายความว่าในกรณีที่ในช่วงเรียนอย่างเงี้ยค่ะนักเรียนจะสามารถทำงานเป็นพาร์ทไทม์ได้ก็คือ20ชั่วโมงต่ออาทิตย์นะคะแล้วก็ช่วงทำงานก็คือเป็นช่วงของโคออปช่วงฝึกงานหรือว่าเป็นช่วง study break หรือว่าเป็นช่วงที่เหมือนช่วงเบรกระหว่างเรียนนั่นเองนะคะ2ช่วงนี้ค่ะจะสามารถทำงานได้ full time หรือว่า40ชั่วโมงต่ออาทิตย์นั่นเองดังนั้นวันนี้ค่ะเราก็จะทางดีซอเองเนี่ยก็จะอธิบายทั้งของ Toronto School of Management หรือว่าเป็นที่ซ่อมนะคะเป็นของสถาบันที่อยู่ในเมืองโตรอนโตนะคะหรือว่า CCTB ที่ก็จะเป็นสถาบันที่อยู่ในแวนคูเวอร์นั่นเองค่ะเขาก็จะเริ่มจากที่ซ่อมก่อนแล้วก็ทีหลังจากนั้นก็จะเป็นของ CCTB นั่นเองนะคะก็หลังจากนี้เราสามารถเลือกได้เลยว่าคอร์สไหนตอบโจทย์ของเรามากกว่าแล้วก็แบบเหมือนไปคอร์สไหนแล้วก็สถาบันไหนที่จะตอบโจทย์กันมากกว่าสามารถที่จะลองดูคร่าวๆไปเรื่อยๆพร้อมกันได้หรือว่าถ้าเกิดว่ามีคำถามระหว่างนี้นะคะยีซอเองก็พร้อมที่จะตอบแต่ว่าเหมือนให้พิมพ์ไว้ก่อนนะคะแล้วก็เดี๋ยวเขาจะตอบช่วงภายหลังนั่นเองโอเค yeah it's all good All right, thank you. So let me just yeah, going to the next slide. So let me start with the Toronto.
So we'll start with the TSOM. So many of you not really aware of like what Toronto is like in Canada. So just briefly talk about the Toronto. So as you already many of you already know that the Toronto or Vancouver, the Canada is the best country for studying, working, and migration. So Toronto is one of the best city in Canada, and it's the biggest city in Canada. So it has like, so many multicultural environments. So you can enjoy all those diversities in the city. And we also do have a lot of great Thai food restaurants, Thai restaurants in Toronto. I really love it. So you will not feel like isolated, or you will not feel any strange in the city. And also we have this amazing quality of life. So you can also enjoy your work and the life balance. It's really, really well balanced quality of life. And Toronto is also one of the the most financial capital in the North America. So the good thing is that since we are in the we are the financial capital of Canada, there are so many good big and small companies in Toronto. So that means you will have more workplaces that you can have your co-ops in the companies. So yeah, I think that you can translate it. Thank you เริ่มแรกนะคะก็คือจะเริ่มเป็นแนะนำของเมืองก่อนนะคะก็เมืองโตรอนโตหรือว่าแวนคูเวอร์เนี่ยค่ะจะเป็นเมืองที่ค่อนข้างใหญ่ในประเทศแคนาดานะคะเป็นเมืองที่นิยมแล้วก็เป็นเมืองที่ดีต่อในเรื่องของการทำงานในการเรียนแล้วก็การที่จะไมเกรตหรือว่าอพยพย้ายมาที่นี่นะคะซึ่งตรงนี้ค่ะโตรอนโตเองถ้าเจาะจงมาลึกขึ้นเนี่ยค่ะโตรอนโตก็จะเป็นเมืองที่financial capital หรือว่าเป็นเมืองที่ในเรื่องของแบบค่อนข้างโด่งดังแล้วก็เด่นทางด้านของเศรษฐกิจนะคะนั่นหมายความว่าตรงนี้ค่ะเมืองเขาจะให้นึกว่าเมืองนี้จะคล้ายๆกรุงเทพค่ะที่มันก็จะมีอุตสาหกรรมค่อนข้างเยอะมีบริษัททั้งใหญ่และเล็กอยู่ในกันอยู่ด้วยกันในเมืองนี้นะคะดังนั้นตรงนี้ค่ะจะทำให้เวลาช่วงครูออกแล้วอะค่ะนักเรียนจะสามารถมีโอกาสในการที่จะหางานได้ค่อนข้างเยอะเพราะว่าเป็นเมืองอุตสาหกรรมหรือว่าเป็นเมืองที่แบบมีธุรกิจมากมายอยู่ในนั้นนะคะนอกจากเรื่องของการงานแล้วอะค่ะจริงๆเขาก็มี quality of life หรือว่าเป็นเหมือน work life balance อย่างเงี้ยค่ะในเรื่องของการที่เขาทำงานแล้วก็สามารถใช้ชีวิตด้วยในช่วงเดียวกันอย่างเงี้ยค่ะดังนั้นตรงนี้เนี่ยนอกจากในเรื่องของการใช้ชีวิตแล้วก็การเรียนการทำงานแล้วอะค่ะเมืองโตรอนโตก็จะเป็นเมืองอีกอันหนึ่งที่เขาจะมีคนหลากหลายสัญชาตินั่นเองนะคะดังนั้นตรงนี้ค่ะเราจะไม่ได้รู้สึกว่าเราแตกต่างหรือว่าเราจะรู้สึกว่าแบบแปลกแยกเลยเพราะว่าเขาก็จะมีหลายๆคนมาจากหลายๆประเทศรวมกันอยู่ในแบบเมืองนี้เช่นกันนะคะดังนั้นร้านอาหารไทยอย่างที่ยีซอแจ้งเนี่ยจริงๆยีซอเขาอยู่ที่โตรอนโตนะคะก็คือมันก็จะยังมีร้านอาหารไทยมีแบบหลายๆอย่างที่ทำให้เราไม่ได้นึกถึงบ้านเลยนั่นเอง yeah. Right. So let me talk about TSOM then. So about TSOM, we are private career college, so which means it's not public colleges, but you can have all the college level academic modules, and you will also have a co-op component after you finish the academic modules. And we have this career focused education. So students will use all the programs that is used in the real workforce. So that's also great merit for the graduate students. And we also do have an amazing downtown location. So let me just quickly put together with the this 5 factors of like why you study with the TSOM. So first of all, the location is really amazing. So we are located in the heart of downtown Toronto and very close to the subway station, literally 30 seconds running distance from the subway station. I know. So location is unbeatable. And we do have a fully supported co-op placement. So we have in-house career department who can support the students' co-op placement. So I know many of the Asian students are very worried if I can really get a job, even though my English level is low. You don't have to worry about it. We will prepare from A to Z for your co-op placement, and you will get the help assistance anytime by one-on-one with our career services team, or you can always get these workshops. You can just attend our workshops to get the assistance.
And we also do have a strong co-op partners. So we have more than 100 co-op partners who are here and who are eagerly willing to hire the students from TSoM. And also we have a diverse student. So we have more than 4,000 students at TSoM currently. And those students came from more than 110 countries. That means we have amazing diversity in campus. And our instructors are very, very industry experienced. So the minimum experience for our instructor is 10 years. So the average experience is like 10 to 15 years for our instructors. So I think that's the some of the great factors of a TSoM that I can explain. Sure thank you เริ่มแรกนะคะก็คืออันนี้ก็คือรวมในเรื่องของการว่าทำไมนักเรียนถึงเลือก TSoM หรือว่าทำไมถึงต้องมาเรียนกับ TSoM นั่นเองนะคะเมื่อกี้สไลด์ก่อนหน้านี้ค่ะเขาก็คือมีจุดหนึ่งที่อยากที่จะแจ้งนะคะก็คือในเรื่องของการที่ TSoM หรือว่า CCTB เองเนี่ยค่ะเขาเน้นในเรื่องของการทำงานมากกว่าเรียนนั่นหมายความว่าจริงๆคอร์สโคออปอะค่ะเราเคยได้ยินมาตลอดว่ามันจะแบ่งเป็นครึ่งเนาะอย่างเช่น1ปีจะเรียน6เดือนทำงาน6เดือนนะคะแต่ว่าจริงๆที่ TSoM หรือว่าของ CCTB เองเนี่ยเขาจะเน้นการทำงานมากกว่านั่นเองดังนั้นเดี๋ยวหลังจากนี้จะให้ดูคอร์สไปเรื่อยๆนะคะแต่ว่าณตอนนี้ค่ะจะให้เห็นว่าจริงๆ2สถาบันนี้ค่ะเขาจะเน้นการทำงานมากกว่าเรียนนะคะเริ่มแรกนอกจากข้อเด่นตรงนั้นแล้วอะค่ะในเรื่องหนึ่งก็คือในเรื่องของการโลเคชันหรือว่าที่ตั้งของ TSoM หรือว่าเป็นสถาบันที่ตั้งนะคะคือเขาบอกว่าจริงๆแล้วตรงสถาบันเนี้ยค่ะมันใกล้ในเรื่องของซับเวย์หรือว่าในเรื่องของรถไฟฟ้าค่อนข้างมากสามารถวิ่งมาได้30วินาทีถึงสถาบันเลยนะคะแล้วก็ตรงนี้เองเนี่ยอยู่ในดาวน์ทาวน์โตรอนโตหรือว่าอยู่ในใจกลางเมืองเลยนั่นเองต่อมาก็คือเรื่องของ supported co-op placement นะคะนั่นหมายความว่าตรงนี้ค่ะการที่เรามี co-op อะค่ะเขาจะมีทีมหรือว่ามีคนที่ช่วยนักเรียนทุกๆคนในเรื่องของการที่ว่าหางานในช่วงฝึกงานหรือว่าช่วง co-op ที่หลังเนี่ยค่ะดังนั้นตรงนี้เราจะทางสถาบันเนี่ยก็จะมีแบบ1 ต่อ 1ในเรื่องของการที่ชี้แนะนำไปเลยว่าเริ่มแรกทำยังไงขั้นตอนแต่ละอย่างหรือว่าแนะแนวในการที่หางานแนะนำในการสัมภาษณ์งานอย่างนี้เป็นต้นนะคะแล้วก็นอกเหนือจากการที่ซัพพอร์ตตรงนี้แล้วนะคะเขาเองก็จะมีพาร์ทเนอร์หรือว่ามีเป็นโคออปพาร์ทเนอร์ที่ค่อนข้างเยอะหมายถึงว่าเขาเองก็มีรู้จักบริษัทหรือว่ารู้จักพาร์ทเนอร์ร้านอื่นๆอย่างเงี้ยค่ะที่เขายินยอมแล้วก็ที่เขาแบบสนใจที่จะรับนักเรียนจากTSoMโดยเฉพาะอะค่ะดังนั้นอันนี้ที่เขามีพาร์ทเนอร์เนี่ยก็คือมากกว่า100ที่นั่นเองขึ้นไปนะคะดังนั้นตรงนี้ก็ทำให้นักเรียนหลายๆคนมีโอกาสที่จะมาทำงานกับพาร์ทเนอร์ของพวกเขาได้เช่นกันนะคะต่อมาก็คือเรื่องของ diverse students หรือว่าเป็นนักเรียนที่มาจากหลายชนชาติหรือว่าหลายเชื้อชาตินั่นเองค่ะก็นอกจากว่ามีคนไทยแล้วนะคะก็จะมีหลากหลายประเทศมากกว่า110บวกประเทศเลยนั่นเองนะคะแล้วก็อันสุดท้ายค่ะก็คือเรื่องของอาจารย์นะคะอาจารย์ที่นี่ค่ะก็คืออย่างเมื่อกี้ที่เยซอแจ้งว่าอาจารย์เนี่ยจะทุกคนจะต้องมีประสบการณ์ขั้นต่ำ10 ปีในเรื่องของที่จะสอนนั่นเองนั่นหมายความว่าทุกคนนะคะมีประสบการณ์ในการทำงานณอุตสาหกรรมนั้นๆแล้วก็เอาประสบการณ์ที่ได้มาสอนนักเรียนโดยเฉพาะอย่างเงี้ยค่ะคือจะไม่ได้เป็นแบบอาจารย์ที่เน้นในเรื่องของการสอนนะคะแต่ว่าจะต้องเป็นอาจารย์ที่มีประสบการณ์ทำงานตรงสายมาแล้วมากกว่า10 ปีดังนั้นตัวเฉลี่ยแล้วค่ะอายุการทำงานของอาจารย์เนี่ยจะอยู่ที่10 ถึง 15 ปีนั่นเองนะคะดังนั้นตรงนี้มันจะทำให้นักเรียนนะคะได้รับประสบการณ์โดยตรงจากอาจารย์แล้วก็การแบบแนะนำงานต่างๆผ่านอาจารย์ได้เช่นกันนะคะแล้วก็จะทำให้นักเรียนได้รู้แล้วว่าโอเคแบบการทำงานจริงๆมันจะเป็นยังไงด้วยนั่นเองค่ะ yeah Okay, right. So regarding of our campus, it's one of the the most concerning things for the students. So where am I going to study, right? So our campus is located in downtown Toronto, and we are using whole building for our TSoM students. So this building is a 5-story building with one basement. We have more than 23 classrooms, and we have a student kitchen and student lounge in each floor. And we also do have a huge library and auditoriums, computer labs. Those facilities is not really usual to find in the career colleges campus, but so we do have it on our campus. And we even have a student cafe that is running by our hospitality students. อืมโอเค
เอ่อโอเคค่ะก็คืออันนี้จะเป็นแคมปัสหรือว่าเป็นสถาบันที่เป็นโรงเรียนที่แบบเราจะได้เรียนนะคะของทีซ่อมนั่นเองนะคะซึ่งตรงเนี้ยค่ะก็จะมีมากกว่า23ห้องเรียนนะคะแล้วก็มีในเรื่องของแบบstudent lounge แล้วก็คาเฟ่ที่ก็คือเป็นนักเรียนในคอร์สของ Prosperity มามาฝึกงานด้วยนะคะแล้วก็เป็นในเรื่องของห้องเรียนแล้วก็มีเป็นเหมือนเป็น lab นะคะเป็นคอมพิวเตอร์ lab ก็คือจะมีของคอมพิวเตอร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะมาให้นักเรียนได้ใช้นะคะแล้วก็เมื่อกี้เห็นชี้แจงว่าในเรื่องของ library หรือว่าเป็นเหมือนแบบห้องสมุดด้วยเช่นกันค่ะอันนั้นตรงนี้ค่ะจริงๆแล้วว่าในเรื่องของคอมพิวเตอร์ lab หรือว่าห้องสมุดนะคะส่วนใหญ่แล้วเขาจะไม่ได้มีในโรงเรียนโคออปแบบนี้ค่ะดังนั้นตรงนี้ก็จะเป็นข้อดีของทีซ่อมนั่นเองค่ะ Amazing. So I want to move on to what is a co-op then. Maybe like some of you that not really aware of what co-op is, right? So let me just explain that quickly. So co-op refers to the internship, so which means you can work in real industry, real company after you finish the academic modules of TSoM. So for example, for our 1-year diploma in business program, students will study in classes for 24 weeks. And then we're going to have a bit of a co-op preparation period. And then the students will be placed in co-op for 24 weeks. So that means the students will work in the real industry for 24 weeks. So yeah, but you don't have to worry about it because even while you are in class, while even before you are going to co-op placement, you will also you are also able to work in part-time job. So co-op is the internship that's coming after the academic modules at TSoM. So yeah, so this is like pretty much it's a very great and valuable experience for you because you never want to come to Canada only for studying you want to get something else after you finish your studying, right? But you will have this chance to work in the real industry. So this is like the basic idea of these career colleges. So yeah, we do have this amazing co-op placement. And I will also explain in the later slides how we are placing the students in the co-op placement. So yeah. โอเคเริ่มแรกนะคะก็คือเขาอยากจะให้ทุกคนเข้าใจพร้อมๆกันในเรื่องของโคออปว่าคืออะไรนะคะก็คือโคออปเนี่ยค่ะจริงๆแล้วมันก็คือเป็นคอร์สที่มีในเรื่องของ study permit หรือว่ามีช่วงที่เรียนแล้วก็ช่วงที่ทำงานแล้วก็ถือ work permit นั่นเองนะคะดังนั้นตรงนี้ค่ะคำว่าโคออปจริงๆแล้วค่ะมันคือ internship หรือว่ามันคือการฝึกงานที่ฝึกงานในแบบบริษัทจริงๆหรือว่าฝึกงานในอุตสาหกรรมงานจริงๆที่อยู่ภายนอกที่ไม่ได้อยู่แบบในโรงเรียนอย่างเงี้ยค่ะดังนั้นตรงนี้ค่ะจริงๆแล้วเนี่ยนักเรียนการที่มาเรียนคอร์สโคออปอะค่ะก็จะได้ทั้งวีซ่านักเรียนแล้วก็วีซ่าทำงานนั่นเองนะคะซึ่งวีซ่านักเรียนจะสามารถทำงานได้สูงสุด20ชั่วโมงต่ออาทิตย์เนาะอันนี้คือเขาเขียนว่า40ชั่วโมงต่ออาทิตย์เนี่ยมันเป็นในช่วงของระยะปลายปีที่แล้วจนถึงสิ้นปีนี้ก็คือจะหมดแล้วนั่นเองนะคะเพราะว่ามันจะเป็นช่วงของที่รัฐบาลให้กฎหมายเพิ่มเติมแต่ว่าณตอนนี้ค่ะก็คือ20ชั่วโมงต่ออาทิตย์สำหรับคนที่อยากจะมาเริ่มสมัครในรอบนี้นะคะแล้วก็ work permit เองเนี่ยก็คือจะเป็น full time เลยหรือว่า40ชั่วโมงต่ออาทิตย์นั่นเองนะคะซึ่งตรงนี้ค่ะการที่เขาเรียนอย่างที่เขาแจ้งไปว่าก็จะมีช่วงเรียนมีช่วงเบรกหรือว่าเป็น study break นะคะตรง study break เนี่ยหรือว่า official break ตรงนี้ค่ะก็คือจะสามารถทำงานแบบ full time ได้หรือว่า40ชั่วโมงต่ออาทิตย์นั่นเองค่ะดังนั้นเดี๋ยวหลังจากนี้ค่ะยีซอจะพูดเพิ่มขึ้นในเรื่องของการ co-op placement หรือว่าการทำให้นักเรียนหาinternship หรือว่าหาบริษัทที่ทำในเรื่องของฝึกงานได้ในภายหลังจากนี้นั่นเองนะคะ Amazing. Right. So I will explain how we are preparing, how we are helping the students to get this co-op placement. So this is the basic timeline that we have. So basically at TSoM, after students have finished their academic modules, we're going to give 1 month or 2 months of a co-op preparation period. So during this period, the students will have assistance from our career services department. So what we can help is you can focus on those those 3 dots here. So of course, we're going to help the students for their job application process. So in our student portal, students will be able to see what kind of a job is posting currently.
So they can choose the job postings from the student portal. They can pick whatever they want, and they can apply with their resumes and cover letters, and they can prepare their interviews. So we are going to help all those steps. So we are going to help the students with resume clinics and mock interviews. And even we are helping the students with LinkedIn seminars. So LinkedIn is the very, very important social medias in Canada, or in North America, of course. So this is kind of like how I am professionally appeared in this social media. So we are even taking their profile pictures. So yeah, it was really amazing to see. Last Wednesday, I went to the campus and I saw like a lot of our students were in the business attire with the ties and suit, and like, oh, what happens? What's going on here? And I saw they were taking pictures of LinkedIn profile pictures, because we don't want the students to take selfies and put it on their profile pictures for the LinkedIn, right? So Right. we are helping the students to get this like more professional attire in every aspect. So we are even having this kind of a session. So we are helping the students from A to Z for everything. And we also do have a networking event, a guest speaker event. Even we do have a career fair. This is also a thing that is differentiating from the other career colleges, because this career fair is happening every quarter. So yeah, so January, March, June, we had it like a one in-person fairs and 2 online fairs. And this coming September, we are also planning to have it in the in-person career fairs, which means we are going to invite some of our co-op partners. So last time we had more than 40 co-op partners, co-op companies. So they will come to our campus, and they will have this chance to meet our students one by one. And they will have this opportunity to get their resumes to be reviewed by the HR specialist in each company. So which is really valuable experience that no every other students can have these chances, right? But TSoM can give this opportunity for the students. So this is like how we are helping the students until the co-op placement. Okay. You said 1 to 2 months before the placement? Yes. อันนี้นะคะก็เป็นกระบวนการขั้นตอนทั้งหมดในการที่จะเตรียมพร้อมในก่อนที่จะถึงโคออปหรือว่าก่อนที่จะถึงฝึกงานนั่นเองนะคะซึ่งเริ่มแรกก็คือหลังจากที่เราเรียนจบคอร์สแล้วอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะมี 1-2 เดือนในการเตรียมตัวตรงนี้นะคะการเตรียมตัวของเขาอะค่ะก็เริ่มในเรื่องของแบบ job application process หรือว่าเป็นขั้นตอนในการที่จะสมัครงานนั่นเองนะคะซึ่งสมัครงานตรงนี้ค่ะนักเรียนจะสามารถนอกเหนือจากการที่หาข้างนอกแล้วอะค่ะนักเรียนจะสามารถหางานได้จาก2ที่นะคะเริ่มแรกก็คือเป็นแบบของ My TSoM Portal นะคะก็คือเขาจะมีเรื่องของ job posting หรือว่ามีการประกาศหางานในตรงนั้นซึ่งนักเรียนก็คือสามารถที่จะหางานจากตรงนั้นได้นะคะหรือว่าจะเป็นการแชร์เทคนิคหรือว่าแชร์ในเรื่องของการแบบฝึกงานการสมัครงานผ่านทาง Facebook Page ที่นักเรียนก็คือมาแชร์กันเองด้วยเหมือนกันแล้วก็ในเรื่องของตรงนี้ค่ะการที่สถาบันที่จะช่วยในเรื่องของนักเรียนในเรื่องของการหางานเนี่ยเขาจะมีเวิร์กช็อปหรือว่ามีการแบบทำเวิร์กช็อปกับนักเรียนถึง3อย่างในเรื่องของการที่resume clinic หรือว่าเป็นการที่มาเช็คเรซูเม่ให้อย่างเงี้ยค่ะก่อนที่จะยื่นจริงเนาะแล้วก็ mock interview นั่นคือการที่เหมือนซ้อม interview หรือว่าซ้อมสัมภาษณ์จริงโดยที่ก่อนที่จะถึง interview เช่นกันนะคะแล้วก็อีกอันนึงคือเรื่องของ LinkedIn สัมมนาหรือว่าเป็นการที่สัมมนาการที่เหมือนแบบเราสร้าง LinkedIn ขึ้นมาเพราะว่าจริงๆแล้วที่แคนาดาค่ะการที่มี LinkedIn เนี่ยเขาจะใช้เป็นเหมือนโซเชียลมีเดียหลักในการที่หางานแล้วก็เป็นโซเชียลมีเดียในการที่เป็นเหมือนแบบ professional หรือว่าทางการงานนั่นเองทางการที่แบบเป็นความprofessional ขึ้นมาอย่างเงี้ยค่ะซึ่งตรงเนี้ยทางสถาบันเองก็มีการที่เขาจะถ่ายรูปให้ฟรีในการที่จะแบบแปะใน profile picture หรือว่าเป็นรูปโปรไฟล์ของเราได้ฟรีดังนั้นตรงเนี้ยค่ะเราไม่จำเป็นต้องไปจ้างใครมาแบบมาถ่ายให้เราคือเขาก็จะมีสัมมนาหรือว่าเขาก็จะมีคนมาถ่ายให้แล้วก็พร้อมให้เรามีทั้ง LinkedIn feed แล้วก็พร้อมในเรื่องของสัมภาษณ์แล้วก็เรซูเม่ด้วยนะคะแล้วก็นอกเหนือจากตรงนี้ค่ะนอกเหนือจากการเรื่องของการสมัครงานเนี่ยเขาก็จะมี networking event หรือว่า guest speaker event ในเรื่องของการมีอีเวนท์ที่สามารถให้เราได้แบบไปเน็ตเวิร์กหรือว่าไปรู้จักกับคนอื่นที่ทำงานอยู่ในอุตสาหกรรมนั้นๆอย่างเงี้ยค่ะเพื่อที่เราจะได้รู้จักคนมากขึ้นโอกาสหางานก็มากขึ้นเช่นกันนะคะนอกเหนือจากตรงนี้แล้วอะค่ะสิ่งที่พิเศษมากๆที่อื่นโคออปไม่มีเลยเนี่ยมันคือเรื่องของ career fair นะคะนั่นหมายความว่าที่ซ่อมเองเนี่ยเขาจะมี career fair หรือว่าเป็น
พาร์ทเนอร์ของเขาอะค่ะที่เขามีพาร์ทเนอร์ไว้อะมาจัดตั้งที่โรงเรียนแล้วก็ HR แต่ละบริษัทอะค่ะก็สามารถเจอนักเรียนได้แบบตัวต่อตัวเลยแล้วก็คุยงานกันได้เลยอย่างเงี้ยค่ะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยตรงเนี้ยส่วนใหญ่เขาจะมีกันในแบบ college ใหญ่ๆของรัฐบาลหรือว่าเป็นมหาวิทยาลัยอะค่ะดังนั้นตรงนี้แค่เป็น co-op เนี่ยก็สามารถมีโอกาสที่จะเข้ามาในงาน career fair ตรงนี้ได้แล้วเช่นกันนะคะแล้วก็หลังจากนั้นก็คือเข้าสู่ co-op ก็คือจะเป็นช่วงที่นักเรียนได้งานทำงานแล้วนั่นเองฝึกงานแล้วนั่นเองนะคะ Okay, so I will explain what kind of programs we have at TSoM then. So we have so many programs, so you can just read over the programs. I'm not going to go over all the programs, but I just want to like give you an idea like what kind of programs we have and how many weeks each programs are. So the popular programs is the Diploma in Business Administration Co-op, Diploma in Business Management Co-op programs. So those programs is like each 66 weeks, it's more than a year. And this management program, it's more than 2 years, 109 weeks. And also digital marketing program is also very popular and it has a really amazing curriculum. So students can even have like more than like 3 certificates even before they are going into the co-op placement. And also we have short programs like a certificate in business essentials program. And also we have hospitality and tourism program, which is also one of the best, one of the most popular programs at TSoM. So same duration, like a diploma in hospitality and tourism for a 66 weeks program, and diploma in fundamentals of hospitality and tourism, which is 94 weeks, and an advanced diploma in hospitality, which is the 109 weeks programs. And we also do have IT programs at TSoM. That's also one of the differentiating things from other other private colleges. So we have a data analytics and cybersecurity analyst programs. It's also very, very popular, and the quality is very good. So even we won one of the cybersecurity competition recently. We won over all the public colleges in Ontario, so very proud of it. Yes, the quality wise, it's also very good programs. So business and hospitality programs are the most popular, but still the IT programs are the most demanding programs at TSoM. So I think I can show you the prices all together with this programs. I think that will be a great to show you these students. It's always price is always important, right? Come first. Right. Yes. Okay. So the good thing is that most of our programs have a daytime and evening classes. And if you see on the each programs in here, I put the 2024 prices actually. This prices includes everything. So the first price you can see in here is daytime, and the second one is evening prices. So let's say, okay, I want to study in TSoM for 1-year business program, which is business administration co-op program here. If you want to take daytime classes, which is like happening from 9 a.m. to 1 p.m., it's going to be 10,500 Canadian dollars. But if you're okay with the evening classes, it can be either 3 p.m. to 6 p.m. or 6 p.m. to 9 p.m. It will be 8,300. So you will save more money on the tuition fee, but you will have exactly the same curriculums as the daytime classes. So the same thing for the business management programs. So yeah, the daytime program is a bit expensive than evening classes program, but still you can save money if you're choosing the evening classes. Same thing for the hospitality programs, and those programs that doesn't have any double prices in here, then yeah, that means like there is only one space. Like for example, digital marketing program, we only have daytime classes, and fundamentals of hospitality, we only have evening classes. But still, the tuition fee is very, very affordable compared to the duration of the programs. โอเคอันนี้นะคะก็คือจะเป็นในเรื่องของที่ซ่อมราคาของที่ซ่อมนะคะแล้วก็ตรงเนี้ยค่ะก็จะมีคอร์สหลักๆเป็นทางด้าน business นะคะ hospitality big data IT แล้วก็ accounting เลยนะคะซึ่งตรงเนี้ยค่ะจะให้เห็นว่าราคาจะมี2ช่วงเป็นเพราะว่ามีในเรื่องของ daytime หรือว่าช่วงกลางวันนะคะ9โมงถึงบ่ายโมงนะคะแล้วก็เป็นช่วงกลางคืนในเรื่องของมี2ช่วงเหมือนกันก็คือบ่าย3ถึง6โมงเย็นหรือว่า6โมงเย็นถึง3ทุ่มนะคะ
นะคะราคาก็อยู่ทางด้านขวามือนะคะซ้ายมือก็คือจะเป็นในราคาของตอนกลางวันนะคะซึ่งตรงนี้ค่ะก็จะมีตั้งแต่business นะคะที่เป็นพิมพ์หนาค่ะมันก็คือในเรื่องของการที่เขานิยมเรียนนั่นเองนะคะพวก business admin business management นะคะหรือว่า digital marketing นะคะซึ่งจะมีทั้ง66 วีคหรือว่ามากกว่า1ปีนะคะหรือว่า109วีคก็คือมากกว่า2ปีนั่นเองนะคะแล้วก็51วีคก็จะแล้วแต่ว่านักเรียนสนใจระยะเวลานานเท่าไหร่นะคะก็เหมือนกันในด้านของ hospitality แล้วก็ tourism นะคะจริงๆแล้วที่ค่อนข้างเด่นในเรื่องของคอร์สค่อนข้างเด่นนะคะก็คือจะเป็นเรื่องของ IT หรือว่า Big Data นั่นเองนะคะที่เขาก็จะมีในเรื่องของ Data Analytics นะคะแล้วก็ Cybersecurity นะคะที่ตรงนี้ค่ะถึงแม้ว่าอาจจะแบบดูไม่ได้นิยมมากแต่ว่าก็เด่นไม่แพ้กันนะคะเพราะว่าตรงนี้เองเนี่ยยีโซแจ้งมาว่าในเรื่องของ Cybersecurity อะค่ะนักเรียนเคยไปแข่งขันนะคะก็คือแข่งขันรวมกับนักเรียนที่มาเรียนในเรื่องของมาเรียนในรัฐบาลนะคะก็เขาก็ชนะรางวัลมาดังนั้นตรงนี้ค่ะก็มีคุณภาพค่อนข้างดีเลยไม่ว่าจะเป็นของด้าน IT Big Data หรือว่า Business ต่างๆนั่นเองค่ะ Yes, thank you. And yeah, and many of you will also have this concern in English requirement. So English level is also important. So we don't require like any like a high school document to submit with the application, but we need to see your English level. So this is the English requirement for each program. And mostly for the most of the diploma programs in here, we require IELTS 5.5 or equivalent. So you can submit any English scores if it's as long as it's valid and as long as it meets the requirements. But if you don't worry about it because we have a free GCAS test. So yay. Right. And if you have like any proof of medium of instruction was English in your university or college level, then we can also accept it, but it should be in the English speaking country. So yeah, regarding of this English test here, you will see that you can just go to this link and you will have an online test and you will also have a video interview test with one of our instructors. And we're going to give you the final level of English. Good thing is that TSoM has EAP on campus. So before you are coming into the main programs, you can take English courses at TSoM as well. So we call this TSoM EAP. So you want to translate it now, Sure. and then maybe we can move on to the EAP? Yes. Yes please อันนี้นะคะก็เมื่อกี้สไลด์เมื่อกี้นะคะก็คือเขาก็ชี้แจงในเรื่องของการที่จะสมัครเรียนนะคะจะต้องใช้ผล IELTS หรือว่าถ้าเกิดว่าใครไม่ได้มีผล IELTS อะค่ะจะสามารถสอบกับทาง TSoM ได้ฟรีหรือว่าเป็นสอบวัดระดับภาษาได้ฟรีกับทางสถาบันนะคะซึ่งตรงนี้ค่ะเขาก็จะมีในเรื่องของถ้าเกิดว่าพอเราสอบแล้วอย่างเงี้ยค่ะก็สอบก็จะมีเป็นออนไลน์เทสก็คือเป็นข้อสอบออนไลน์นะคะแล้วก็จะมีเป็นเหมือนสอบข้อเขียนแล้วก็เป็นสอบสัมภาษณ์นะคะที่จะเป็นซูมวิดีโอหรือว่าเป็นวิดีโอในการเรื่องของสัมภาษณ์นะคะซึ่งตรงนี้ค่ะนักเรียนสามารถที่จะแบบนัดสอบได้เมื่อไหร่ก็ได้ที่ไหนก็ได้เป็นออนไลน์นั่นเองนะคะนอกจากตรงนี้ค่ะในกรณีที่ถ้าเกิดว่าเราสอบภาษาแล้วยังไม่ได้ถึงเกณฑ์ที่จะสามารถเรียนคอร์สโคออปได้อย่างเงี้ยค่ะทางTSoMเองก็จะมีคอร์สภาษาอังกฤษเพื่อที่จะปูพื้นหรือว่าเรียนพื้นฐานภาษาอังกฤษก่อนที่จะเข้าโคออปได้เช่นกันนะคะซึ่งตรงนี้ค่ะเขาจะเรียกคอร์สว่า TSoM EAP นั่นเองค่ะOkay, so yeah, just briefly talk about our TSoM EAP. So this is the ESL program that is running at TSoM. So if your English level is low and if you need more English before taking main programs, then you can take our ESL courses at TSoM EAP. So yeah, so we have an EAP level 1 to 4. And let's say, okay, I want to go to diploma programs, which requires EAP level 4. But I got this GCAS level and I got the level, like, let's say level 2. In that case, we are giving the study plan to you. Okay, so you will need to take EAP level 3 and 4 to complete, to start the main program at TSoM for your diploma programs. So that means you will need to take 16 weeks of EAP programs.
โอเคก็อันนี้นะคะอย่างยกตัวอย่างเช่นถ้าเกิดว่าคือ EAP เนี่ยเขาจะมีด้วยกัน4เลเวลนะคะก็ถ้าเมื่อกี้ยีโซยกตัวอย่างว่าถ้าเกิดว่าเราจะเรียนโคออปแล้วโคออปเนี่ยค่ะจะต้องใช้เลเวลที่4สมมตินะคะอันนี้ค่ะถ้าในกรณีที่ถ้าเราสอบแล้วเราได้เลเวลที่2นะคะดังนั้นเราจะต้องเรียนทั้งหมด16วีคก็คือเรียนทั้งเลเวล3แล้วก็จบเลเวล4นั่นเองดังนั้นก็คือรวมกัน4วีคไปเรื่อยๆจนถึง4วีค4รอบก็คือ16วีคโดยรวมนั่นเองค่ะเนี่ย Okay. And the great news is that we have this promotion for the CAP programs. So I believe many of you who are coming directly from Thailand to Canada, they will need English, right? Right. So in that, for to make you happy, so Mhm. we're giving 8 free weeks of EAP for the new students. So let's say, oh yeah, I will take the TSOM program, but before I will need like 16 or 24 weeks or maybe 8 weeks of EAP. Then we're going to give the free 8 weeks of EAP if you're applying with TSOM diploma programs together. โอเคอันนี้นะคะก็โปรโมชั่นนะตอนนี้เลยนะคะก็ในกรณีที่ถ้าเกิดว่าเราสอบแล้วนะคะแล้วยังไม่ถึงเกณฑ์นะคะก็เขาเองก็จะมีเรียนภาษาให้ฟรี8อาทิตย์นะคะนั่นหมายความว่าถ้าเกิดว่าเราสอบแล้วเราอยู่ที่เลเวล2ที่ต้องเรียน16วีคอย่างเงี้ยค่ะ8วีคก็คือฟรีเลยที่เหลือก็คือแบบเหมือนเราแค่จ่ายครึ่งหนึ่งเท่านั้นนะคะก็สามารถที่จะเข้าเรียนโคออปได้เลยค่ะซึ่งตรงนี้ค่ะโปรโมชั่นเนี่ยจะสามารถใช้ได้กับนักเรียนใหม่นะคะในเรื่องของที่มาสมัครในช่วงตอนนี้จนถึงตุลาที่16นะคะแล้วก็มาธันวา31นะคะแล้วก็เพื่อที่จะได้ฟรีตรงนี้เหมือนกันนะคะก็คือถ้าเกิดว่าใครสมัครแค่ดิโพมาหรือโคออปอะค่ะก็คือจะสามารถได้ภาษาอังกฤษฟรี8วีคเช่นกันค่ะ Okay. So yeah, so this is like it, the end slide of TSOM. So I'm going to move to Vancouver CCTV. So if you have any questions about TSOM EAP promotion, you can leave it on the chat rooms. It can be Thai. So yeah, our amazing Opal and Peachy will translate it for me. So leave the questions about any TSOM programs, prices, or promotions on the chat rooms. โอเคอันนี้นะคะก็จะจบในเรื่องของทีซ่อมแล้วนะคะจริงๆแล้วเมื่อกี้คือยีซอบอกว่าเราสามารถถ้าเกิดใครมีคำถามนะคะสามารถที่จะพิมพ์ตรงข้อความได้เลยแล้วก็จะสามารถตอบนะคะแต่ว่าทางบอจะแนะนำว่าให้ไว้ Q&A ทีหลังเลยดีกว่านะคะI think Yesol we can just go to CCTB and then just have Q&A right after. Sure, thanks. Okay. All right. So let me briefly talk about Vancouver. So Vancouver is just like, far west. So Toronto was like far east of Canada and Vancouver is like far west. Since Canada is one of the biggest country in the world, it takes like 4 hours or like 4.5 hours of flight between Toronto and Vancouver, right? And we have like 3 hours time difference in one Right. country, right? And the climate is different and the environment, like atmosphere is a little bit different. But Vancouver is one of the most beautiful cities I ever visited in the world. So it has a Rockies, it has like amazing Pacific oceans and Right. everything that you will feel like comfortable is there. And the plus, it's not that cold. It's not as cold as Toronto, The so which warmest is city. good. I know. I think this will greatly attract the Thai students, I believe. Right. Right. So Vancouver has amazing natural strength, and also it's one of the top cities in Canada, and it has amazing quality of life. Yeah. So you can translate it, or like maybe I can just go to the next slide, which has the more important part. Sure. Right. Yes. So the another great things about Vancouver is that Vancouver is one of the city in Canada that has very good support for their IT programs. So IT workers and IT students, there are a lot of great privileges that they can enjoy in Vancouver. For example, we have what's called the BC PNP Tech programs in Vancouver. So I'm going to explain a bit more details in the later slide. But yeah, Vancouver is one of the cities in Canada that has very good support for this IT field. โอเค
is that it that you wanna Yeah. say? Yes. โอเคอันนี้นะคะก็มาพูดถึงในเรื่องของเมืองแวนคูเวอร์แล้วที่ว่าตรง CCTB เองเนี่ยจะตั้งอยู่ในแวนคูเวอร์นะคะก็จากสไลด์เมื่อกี้นะคะในแวนคูเวอร์เองเนี่ยก็จากที่ปอเคยเปรียบเทียบไปว่าโตรอนโตเหมือนกรุงเทพนะคะแวนคูเวอร์ก็คือจะคล้ายๆเชียงใหม่นั่นเองนะคะดังนั้นตรงนี้ค่ะเราเองก็จะมีในเรื่องของการท่องเที่ยวทางด้านธรรมชาติมากกว่าในเรื่องของแบบภูเขาทะเลใกล้เคียงกันแบบนี้มากกว่าแล้วก็มีตัวเมืองด้วยเช่นกันนะคะแล้วตอนนี้ค่ะในเรื่องของแวนคูเวอร์เมื่อกี้ที่โซเน้นมาค่ะมันก็คือในเรื่องของ IT นั่นเองนะคะเพราะว่าแวนคูเวอร์เนี่ยก็จะมีโปรแกรมที่เรียกว่า BC PNP หรือว่าเป็นโปรแกรมที่จะช่วยซัพพอร์ตคนที่เรียนทางด้าน IT แล้วก็ที่จะทำงานทางด้าน IT ด้วยนะคะแล้วก็ซึ่งตรงเนี้ยยีโซเองจะพูดอธิบายรายละเอียดตรงนี้ภายหลังนะคะแต่ว่าให้ดูคร่าวๆว่าแวนคูเวอร์ก็จะเป็นมีบริษัทที่อย่างเช่น Slack Hootsuite นะคะหรือว่าจะเป็นเหมือนทางด้านของแบบ IT หลายๆบริษัทตั้งอยู่ที่แวนคูเวอร์เช่นกันนะคะแล้วก็ในเรื่องของการที่ค่าแรงหรือว่าเงินเดือนในเฉลี่ยของแวนคูเวอร์ทางด้าน IT เนี่ยค่ะก็คืออยู่ที่79,402 เหรียญต่อปีนะคะดังนั้นอันนี้คูณไม่ทัน มันจะคือมากกว่า1 ล้านมันมากกว่าเกือบ2 ล้านประมาณนี้นะคะถ้าเกิดว่าเลขว่าไม่ผิดนะก็คือจะประมาณ2 ล้านบาทในช่วงตลอดทั้ง1 ปีนั่นเองนะคะซึ่งปกติแล้วอะค่ะของประเทศแคนาดาเนี่ยจะอยู่ที่53,000ต่อปีก็คือประมาณ1 ล้านกว่าต่อปีแต่ว่าถ้าเป็น IT ที่แวนคูเวอร์เลยเนี่ยค่ะเงินเดือนก็จะแพงขึ้นได้เยอะขึ้นมาค่อนข้างเยอะเช่นกันนะคะแล้วก็ในเรื่องของการที่rising demand for worker หรือว่าในเรื่องของการที่ความต้องการในเรื่องการคนงานหรือว่าใน workforce ตรงนี้ค่ะก็จะมีค่อนข้างมากในเรื่องแม้กระทั่งคนทำงานแล้วก็ immigration หรือว่าในเรื่องของการย้ายถิ่นฐานมาแวนคูเวอร์ก็เป็นที่ต้องการเช่นกันค่ะ Good. So let's move on to CCTV. So CCTV as well, we are private career college is in Vancouver. And the different things between CCTV and TSoM, we have a business program and hospitality programs as well in CCTV, but we have a very, very professional, very advanced IT programs as well in CCTV. So it has like a long duration. It has a very good quality of academic curriculums. So yeah, CCTB, as the name stands for Canadian College of Technology and Business. Yeah, we are focusing on technology programs. The reason why I spoke about the Vancouver has a great support for the IT field, because after graduating IT programs at CCTB, you will have so much more chances to get this BC PNP Tech, and you will get the chance to get to apply for PR programs with our programs. Okay. Oh, okay, let me translate that one. Sure. Sorry, I Yes. thought you're gonna say more. โอเคอันนี้นะคะก็คือเมื่อกี้ที่พอทีซ่อมนะคะก็คือมันก็จะมีในเรื่องของแบบ business แล้วก็มี IT นิดหน่อยนะคะแต่ว่า CCTB เนี่ยด้วยความที่ชื่อเต็มของมันคือ Canadian College of Technology and Business อะค่ะดังนั้นตรงนี้ค่ะเขาจะเด่นแล้วก็เน้นไปทาง IT หรือว่าเทคโนโลยีแล้วก็ทางด้าน business หรือว่าทางธุรกิจมากกว่านะคะแล้วก็ตรงนี้เองเนี่ยอย่างที่ยีซอแจ้งไปอะค่ะว่าเขาก็มีในเรื่องของคอร์สของเขาที่สามารถที่จะใช้ในเรื่องของการแอพพลายหรือว่าการสมัคร BC PNP เพื่อที่จะได้ PR ได้ไวขึ้นด้วยนั่นเองค่ะ Okay, thank you. So let's move on to the programs. So yeah, this is the programs that we have. So we have a business programs and hospitality programs, and also we have IT programs as well. So we have more of IT programs at CCTV because we are focusing on the technology programs than the other private colleges. So yeah, oops. So speaking of a business program, so we have a pretty much similar programs as TSoM. So we have a business administration co-op programs, either fast track or work and study options. And we have a business management co-op, which is 133 weeks, and digital marketing programs, which is 73 weeks. And we do have hospitality programs in administration and management programs. So these are the business and hospitality programs. And also the students will have more time, more work time with our programs at CCTV.
So for example, like 73 weeks of business administration and 73 weeks of digital marketing and hospitality programs, students will have 24 weeks of a class and 24 weeks of a co-op. And meantime, the students will also have 25 weeks of a scheduled break, which has a long break, but you will be also able to work in full time during this break. So if you're looking for like work and study options, I think CCTV's work and study options will be best fit for you. อือฮึอันนี้นะคะก็จะเป็นโปรแกรมทางด้าน Business แล้วก็ Hospitality and Tourism ก่อนนะคะก็จะเห็นได้ว่าโปรแกรมของ CCTB เองเนี่ยค่ะจะมีทั้ง52อาทิตย์73อาทิตย์133อาทิตย์เลยนะคะซึ่งตรงนี้ค่ะมันมากกว่า2ปีแล้วนะคะก็คือ733นี้จะประมาณแบบ2ปีครึ่งนะคะดังนั้นตรงนี้ค่ะเขาก็จะอย่างที่แจ้งไปว่าเขาเองก็จะไม่ได้มีการแบบแบ่งครึ่งหรือว่าเป็นการเรียนแล้วก็ทำงานอย่างครึ่งนะคะเขาจะมีเน้นในเรื่องของการทำงานมากกว่าค่ะดังนั้นตรงนี้ค่ะนักเรียนจะสามารถทำงานในช่วงของ study break แล้วก็ทางด้านโคออปได้ค่อนข้างเยอะนะคะหรือว่าเขาก็จะมีเป็น fast track หรือว่าเป็น52 week โดยที่ไม่ได้มีโคออปเช่นเดียวกันทางด้านbusiness นะคะตรงนี้ค่ะจริงๆแล้วถ้าเกิดว่าใครเคยมารับปรึกษาจากทางเรานะคะเราจะชี้แจงเสมอเลยค่ะว่าถ้ามันเป็นคอร์สที่ยาวค่ะแล้วก็มีในเรื่องของการทำงานที่นานเนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นอีกอันหนึ่งที่นักเรียนสามารถมีโอกาสในการได้รับออฟเฟอร์จากนายจ้างเพราะว่าเรามีวีซ่าที่ค่อนข้างนานอย่างเงี้ยค่ะเราสามารถที่จะหานายจ้างที่เขารับสปอนเซอร์ในเรื่องของแบบได้ในเรื่องของได้วีซ่าทำงานต่อจากที่นั้นๆสูงสุด2ปีเขาสามารถออกให้เราได้เลยในกรณีที่ถ้าเกิดว่าเรามีวีซ่าเพียงพอครอบคลุมในเรื่องของการที่เขาสามารถทำเอกสารนั้นออฟเฟอร์งานให้เราได้ค่ะนั้นตรงนี้ค่ะข้อดีของการที่คอร์สโคออปมันนานเนี่ยมันจะมีข้อดีค่อนข้างเยอะนอกจากการที่เราได้สามารถเก็บเงินแล้วก็เรียนคอร์สต่อไปเรียนคอร์สรัฐบาลต่อหรือว่าเราจะสามารถมีคอร์สนานๆเพื่อที่จะทำงานกับที่นั้นต่อได้อีกเช่นกันนะคะโอเค Okay, and move on to our IT programs. We have many IT program and which has a longer period. So in here we have even like a cybersecurity risk management program, which is like 188 weeks, which is like more than it's 3.5 years, I think, right? It's almost like university duration. Right. Right. And we have like a full stack web development with the core program, which is like also like around like 3 years, like more than 3 years programs. But those programs and plus those user experience and interactive design, which is the UI UX programs, data engineering and analytics, and software quality assurance engineering program, those are the 137 weeks, which is also very long programs. So the reason why we made these IT programs longer, it's because we want to give the students longer work experience within the program. So as you may already know, like the difference between public colleges and private colleges is that the students will not be able to apply for postgraduate work permit after graduating private career colleges. So we already know about it. And even though our curriculum is amazing, if the students will not have any chances to work longer in Canada, then that doesn't really make sense, right? So we made these programs even longer. So for example, this cybersecurity risk management programs and the full stack web development programs, the students can work 2 years within the program. So this is a part of the BC PNP Tech conditions. I will also explain in the later slides a bit more in details. So we want to make sure the students are qualified in this BC PNP Tech programs and finally are eligible to apply for BC PNP Tech programs and get the PR eventually. โอเคอันนี้ค่ะก็คือเริ่มแรกเนี่ยก็จะให้ดูก่อนว่าคอร์ส IT ของ CCTB ค่ะจะมีค่อนข้างเยอะกว่าทางด้านทีซอมเมื่อกี้นะคะมันเป็นเพราะว่า CCTB เองเนี่ยค่ะเขาจะเน้นเด่นแล้วก็เน้นทางด้าน IT เป็นหลักเนาะดังนั้นตรงนี้ค่ะจากเมื่อกี้ที่เราเห็นว่ามันมีแบบ133 week ในเรื่องของแบบ Business เองหรือว่า Hospitality เองเนี่ยค่ะ IT มีมากกว่านั้นอีกนะคะก็คือมีสูงสุดไป188 week หรือว่า170 week เลยนั่นเองนะคะซึ่งตรงนี้ค่ะจริงๆแล้วที่เขามีคอร์สนานขนาดนี้เนี่ยมันเป็น
เป็นเพราะว่าเขาอยากให้นักเรียนได้มามีประสบการณ์การทำงานที่ระยะยาวเหมือนกันค่ะมันเป็นเพราะว่าตรงนี้ค่ะการที่เขาอยู่ในภายใต้บริษัทเอกชนหรือว่าสถาบันเอกชนนะคะทางรัฐบาลจะไม่ได้ให้ post grad หรือว่า PGWP หรือว่าเป็นวีซ่าทำงานหลังเรียนจบให้กับนักเรียนทุกคนที่เรียนจากเอกชนหรือว่าของ CCTB เองตรงนี้ค่ะดังนั้นคอร์สของเขาอะค่ะก็เลยจะทำให้นักเรียนได้มาทำงาน2 ปีเลยนั่นเองที่เป็นของ Cybersecurity แล้วก็ Full Stack Web Development นะคะจริงตรงนี้คอร์สมันนานมันเป็นเพราะว่าเขาจะให้เอื้อในการขอทางด้าน BC PNP ได้ที่เขาจะอธิบายในภายหลังนะคะดังนั้นตรงนี้คอร์สมันคือจะประมาณแบบ3 ปีครึ่งนั่นเองนะคะแต่ว่าทำงานได้2 ปีนั่นเองค่ะ Okay. And yep, so let me move on to the next slide here. Yes, so let me just talk about the BC PNP Tech programs more in details. So yeah, BC PNP Tech program is the special PR or permanent residence programs that is happening in British Columbia, the province of Vancouver. And yeah, there is a few qualifications for the BC PNP Tech program. So this program is for, to give more chances, more privileges to those candidates who studied at IT in Vancouver and who have worked in IT field for a long time, or who will work in IT field after graduating IT programs at Vancouver. So there are a few, of course, there are like qualifications in here, and CCTB will help the students to get qualified for 2 things. So first of all, the students who will get the diploma from CCTB, because it requires to get the diploma or degree from the post-secondary institutions in British Columbia. The students who will get this British Columbia post-secondary diploma from CCTB. And the students will also get this paid internship breaks and co-op placement to guarantee from our career services teams. So as I mentioned earlier, students will work for 2 years within the programs, because the BC PNP Tech programs requires 2 years of work experience combined. And the students will be able to work in the related field for 2 years, and they will be eligible to apply for BC PNP Tech programs. โอเคอันนี้นะคะก็คือ BC PNP Tech โปรแกรมคืออะไรนั่นเองเนาะก็คือจริงๆแล้วค่ะโปรแกรมนี้ค่ะมันคือย่อมาจากว่า British Columbia Provincial Nominal Program นะคะหรือว่าเป็นโปรแกรมที่เขาจะเป็นโปรแกรมที่เอื้อในการที่ทางรัฐบาลของ BC หรือว่ารัฐ British Columbia เองเนี่ยค่ะเขาช่วยสำหรับนักเรียนหรือว่าคนที่ทำงานทางด้านสาย IT เพื่อที่จะสมัครในเรื่องของการขอ PR ได้เร็วขึ้นนั่นเองอะค่ะดังนั้นตรงนี้ค่ะมันหมายความว่าเขาขาดแคลนทางด้าน IT เนาะการที่ CCTB สามารถช่วยนักเรียนได้เนี่ยคือสามารถช่วยตรงไหนได้แล้วก็โปรแกรม BC PNP เนี่ยค่ะมันต้องการแบบคุณสมบัติอะไรบ้างนั่นเองเนาะอันแรกค่ะคุณสมบัติของเขาก็คือ2 ปีในการทำงานทางด้าน IT นะคะนั้นตรงนี้ค่ะ2 ปีตรงเนี้ย CCTB อะค่ะสามารถช่วยในเรื่องของการที่เราทำงานในช่วงเบรกนะคะ study break แล้วก็บวกออกภายหลังค่ะรวมแล้วก็จะเป็น2 ปีนั่นเองนะคะแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือในเรื่องของคุณสมบัติวุฒิการศึกษาที่จะต้องเป็นดิโพลมาค่ะอันนี้ค่ะด้วยความที่ของ CCTB เองอะค่ะวุฒิของเขาเวลาเราจบไปอะค่ะก็จะเป็นชื่อว่าเป็นวุฒิดิโพลมาเช่นเดียวกันดังนั้น2 อันนี้ก็คือติ๊กไปแล้วนะคะแล้วก็อีกอันหนึ่งอะค่ะก็คือเราจะต้องได้เป็นแบบ nomination within federal school worker นะคะก็คือเป็นเหมือนเป็นงานสายเดียวกันสายเทคโนโลยีหรือว่าสาย IT นั่นเองนะคะตรงนี้ค่ะของ CCTB เองเนี่ยในเรื่องของการที่ทำงานหรือว่าในเรื่องของการหางานนะคะเขาก็จะเป็นการทำงานฝึกงานแบบที่ได้รับเงินเดือนปกตินะคะแล้วก็ทางด้านโคออปตรงการทำงานหางานโคออปอะค่ะเขาเองก็จะมีการันตีหรือว่ามีการที่จะเหมือนอย่างเช่นพาร์ทเนอร์เมื่อกี้หรือว่าเป็นช่วยนักเรียนในการที่จะหางานให้ได้ตรงตามสายที่เรียนมาด้วยเช่นกันค่ะ Okay. So if you want to know more about our IT programs and in relating to the BC PNP Tech program, so you can always reach out to Opal or Pitch. So I can also explain it more for the further details. Sure. So yeah,
For the admission requirements for all our programs, you can also see on the screen here. So we don't require, well, it says like I have a secondary school diploma or like equivalent, but we don't really require the documents, so you don't have to worry about getting those documents. But we need to see the English level, of course. So same thing as TSoM, we have this GCAS test, free GCAS test, so you can always take the free admission test with us. And the same thing, we're going to give the study plan. We are also giving you the study plan, how many weeks you will need to take a EAP before starting the CCTB programs. And the English requirements here is the as you can see here, business, hospitality, digital marketing, we require IELTS 5.0 or equivalent. And for the IT programs, IELTS 5.5 or equivalent. โอเคตรงนี้นะคะก็คือจากเมื่อกี้ที่เป็น requirement หรือว่าคุณสมบัติการสมัครเรียนนะคะก็คือ1เลยก็คือจะไม่ได้มีการที่จะต้องเหมือนจบตรงตามสายเพื่อที่จะมาเรียนนะคะแต่ว่าเขาก็จะมีในเรื่องของการที่ภาษาอังกฤษนั่นเองนะคะดังนั้นตรงเรื่องของเกรดหรือว่าสาขาที่จบมาจะไม่ได้เกี่ยวในเรื่องของการที่สมัครเรียนนะคะในเรื่องของภาษาเองอะค่ะเขาจะมีเป็นถ้าเกิดว่าเป็นภาษาอังกฤษในเรื่องของทางด้าน business เนี่ยก็จะเป็น 5.5 แล้วก็ IT จะเป็น IELTS 5 นะคะซึ่งตรงนี้ค่ะเราไม่จำเป็นที่จะต้องไปสอบ IELTS มานะถ้าเกิดว่าใครที่มีผล IELTS มาแล้วอะค่ะสามารถยื่นแล้วก็สมัครเข้าได้เลยแต่ถ้าเกิดว่าใครที่ไม่ได้ยังไม่ได้สอบ IELTS อะค่ะของเขาเองก็จะมีการสมัครเหมือนเป็นการทดสอบฟรีทางด้านของวัดระดับภาษาค่ะผ่าน CCTB เองฟรีนั่นเองนะคะนั้นตรงนี้ค่ะเราก็จะสามารถสอบของเขาได้แล้วก็ถ้าเกิดในกรณีที่เราสอบยังไม่ถึงเกณฑ์ที่เขาต้องการนะคะในการเข้าโคออปตรงเนี้ยเราจะสามารถเรียนภาษาในการปูพื้นภาษาอังกฤษก่อนที่จะเข้าโคออปได้เช่นกันค่ะ Okay, so yeah, we also do have an EAP at CCTV. So the first launch will be this September 25th at 2023. And so same thing as a TSoM EAP as I explained earlier. So you can also find the cost in here. And we have a 3 time slot because it's going to be online delivery for this time. So if you are planning to finish your English in in Thailand, you can also do that. So it's going to be online, so you don't have to worry about it. You don't have to physically come to Canada, but you can finish your English in there, and then you can come to Canada for the main program. So which is really good. So, you can save money because you don't have to spend like all those like living costs in Vancouver. So this is a CCTV EAP, and then we're going to launch the first intake from September. And the great news is that we're going to give the 8 weeks of free EAP for CCTV as well. โอเคก็อันนี้นะคะ EAP เนี่ยมันก็คือเป็นคอร์สภาษาอังกฤษเบื้องต้นหรือว่าปูพื้นฐานก่อนที่จะเข้าโคออปนั่นเองสำหรับคนที่ยังสอบไม่ผ่านในช่วงการที่สมัครเข้าโคออปนะคะนั่นตรงนี้ค่ะก็จะเหมือนกับของที่ซ่อมนะคะที่เขาเองก็จะมีโปรโมชั่นเรียนภาษาอังกฤษฟรี8 วีคนะคะซึ่งเป็น8 อาทิตย์ที่เราจะเรียนออนไลน์ค่ะดังนั้นตรงนี้ค่ะถ้าเกิดว่านักเรียนที่อยู่ไทยและอยากจะเรียนตรงนี้ค่ะก็คือจะเรียนฟรีนะคะก็ไม่จำเป็นที่จะต้องเหมือนแบบบินมาเรียนที่แวนคูเวอร์เพื่อที่จะใช้ค่าใช้จ่ายหรือว่าค่าของชีพที่สูงขึ้นเพราะว่าจริงๆเราเรียนภาษาค่ะของแคนาดาจะไม่สามารถทำงานได้นะคะนั้นตรงนี้ค่ะก็เราสามารถเรียนฟรีได้ออนไลน์ก่อนที่จะมาถึงได้นะคะแล้วก็ตรงนี้ค่ะในเรื่องของการเปิดเรียนเนี่ยก็คือจะเปิดทุกๆ4อาทิตย์หรือว่าทุกๆเดือนนะคะแล้วก็เริ่มเปิดตั้งแต่วันที่25 กันยายนเป็นต้นไปค่ะ Okay, so it's last but the most important. So it's going to be 2023 prices, and I will also share the 2024 prices if you want. So this is our prices for CCTV programs. I'm not sure if you guys can see all the the screens in here clearly, but yes. So for example, like the IT programs, the most popular, like 137 weeks of a user experience and interactive with design and data engineering program, it's only $17,400, even though it's like a more than 2 years program. And also for the 3.5 years long program, cybersecurity program, it's only $24,800. And if you're just like looking for the work and study options for business programs and hospitality and digital marketing programs, you can also find the final price in here. So this is also one of the most popular programs at the business administration co-op with 7 work and study options. This is only 7,700 Canadian dollars, which is a very, very affordable program
prices. And yeah, you can find all the prices in here. Compared to the other schools, I will say I can definitely say that the price is very affordable. And I know like always the market is very so we also need to think about like how much like I should have paid for the tuition fee. It's really important, right? So yes, I think that this affordable tuition fee will be also great attractions for you. Okay. Just a quick question here for you. So the academic course will be half and half, like hybrid kind of thing for CCTB, right? Yes, Like exactly. in Yes. every courses. Yes. So so we are currently we are running hybrid classes. So 2 days in person and 2 days online classes. Okay. So in every program. Yes, exactly. อันนี้นะคะก็คือจะเป็นราคาในปี 2023 นี้นะคะก็คือจะเห็นได้ว่าคอร์สอะค่ะก็คือมันจะมีทางฝั่งซ้ายมือเป็นเรื่องของในเรื่องของโปรแกรมต่างๆมีทั้ง IT Business แล้วก็ Hospitality นะคะแล้วก็อันต่อมาเป็นเรื่องของ Duration หรือว่าระยะเวลาคอร์สเรียนอย่างเงี้ยค่ะก็คือจะเห็นได้เลยว่ามันจะไม่ได้เป็นแบบแบ่งครึ่งๆนะคะอย่างเช่นอย่างไซเบอร์อย่างเงี้ยค่ะก็คือเรียน61อาทิตย์เรียนนะคะแล้วก็ที่เหลือคือทำงานหมดเลยดังนั้นตรงนี้จะเห็นได้เลยว่ามันจะเป็นการที่เน้นทำงานมากกว่าเรียนนั่นเองนะคะดังนั้นเรื่องของการเรียนตรงนี้ค่ะแล้วก็เรื่องของราคามันจะถูกกว่าที่อื่นเป็นเพราะว่าเขาเรียนเป็นไฮบริดหรือว่าเรียนเป็นเหมือนอาทิตย์หนึ่งเนี่ยเรียน4วันนะคะแล้วก็2วันเข้ามาเรียนในห้องเรียน2วันเรียนออนไลน์นั่นเองนะคะดังนั้นตรงนี้ค่ะเขาก็เลยที่จะเหมือนไม่ได้ในการของแพงเท่าที่อื่นที่เขาจะส่วนใหญ่แล้วเขาก็จะเป็นในเรื่องของเรียนในห้องเท่านั้นนะคะแต่ว่ามันก็จะเป็นสถาบันหรือว่าเป็นคอร์สต่างๆที่สามารถจับต้องได้นั่นเองนะคะก็คือจะมีตั้งแต่188วีคที่มากกว่า3ปีตรงนี้ค่ะก็อยู่ที่ 24,000 นะคะดังนั้นตรงนี้ปกติแล้วค่ะ2ปีในเรื่องของการเรียนที่รัฐบาลเนี่ยค่ะ2ปีจะอยู่ที่ 40,000 เหรียญหรือว่าประมาณ1ล้านบาทแล้วนะคะตรงนี้ค่ะเราจะได้วีซ่า3ปีครึ่งนะคะก็คือราคาจะอยู่ที่ 24,000 ตรงนี้นะคะเหมือนกันกับทุกคอร์สค่ะที่เป็น133วีคหรือว่ามากกว่า2ปีนิดๆนะคะก็จะอยู่ที่ 12,200 นะคะหรือว่าจะเป็นอันอื่น52วีค 7,700 ก็คือเป็นขั้นต่ำของคอร์สเรียนที่นี่เลยนั่นเอง Good. And another good thing is that we have a payment plan. So I think this is also very good attracting points for the student because I know like even though like the price is not compared to the duration like the price is very affordable, still like more than 10,000, more than 15,000. It's very it's not really like it's a huge money, right? So we understand that. So we are giving this payment plan for the students. So from option 1 to 5, you can choose depending on like which programs you're taking. So for example, I'm going to take like, let's say like one of the IT programs and I want to do like option 4 or option 5. It's really up to you. So you can choose any payment plan options. So you can even like some of our students are making the tuition fee while they're in program because they are working in the part-time job and they can make money and they can pay for the tuition fees for the next installment. So it's very flexible. So you can also take these payment plans as well. Sure อันนี้นะคะจริงๆแล้วค่าเรียนเมื่อกี้ที่ก็เป็นที่จะต้องได้แล้วแต่ว่าด้วยความที่มันก็ยังจะเป็นราคาแบบหลักหมื่นหรือว่าหลักเกือบหมื่นอยู่นะคะตรงนี้ค่ะ CCTV เองเนี่ยเขาก็เข้าใจสถานะตรงนี้แล้วก็เอื้อให้นักเรียนสามารถที่จะแบ่งจ่ายได้ถึง5แบบนะคะก็คือจะสามารถจ่ายแบบว่าได้ทั้งหมดแบบแล้วแต่เลยว่าเราอยากที่จะจ่ายมากน้อยแค่ไหนจะจ่ายกี่รอบเงี้ยค่ะก็คือจะมีสูงสุดประมาณ5 รอบ5 งวดอย่างเงี้ยค่ะก็คือเนี่ย25% deposit ในเรื่องของแบบที่5ตรงนี้เลยค่ะที่คือจะสามารถแบ่งจ่ายได้ถึง5 รอบจ่ายทั้งที่ไทยแล้วก็มาจ่ายที่นี่เพิ่มเติมได้นั่นเองค่ะ Okay. So that was it for TSoM and CCTV. And now I'm open for the Q&A sessions. I believe I did like exactly an hour session, right? Yeah. I try my best to make it like in a 1 hour, but So I got couple questions. I mean, some questions on the chat room. So if you can translate it for me, then I can answer those questions. Sure, definitely. So just gonna say thank you
Yisol first for ขอบ presenting. คุณค่ะขอบคุณค่ะ Yeah, 감사합니다. Oh, thank you. Yeah, so we are now open for any questions you may have. So อันนี้นะคะก็คือถ้าเกิดว่าใครที่มีคำถามหรือว่าที่พิมพ์มาแล้วนะคะ เดี๋ยวตอนนี้ปอจะเริ่มสอบถามเขาได้เลยนะคะโอเค for I have like a few questions that directly like ask Oh, to yeah, sure. as well. So I'll just go through like each of them right now. First is about like the placement test. That's the for free. Yes. Students wondering like how many times can they like taking the placement test in order to maybe get into the like cohort. Programs. Yeah. Right. So a very good question. So once you go to the website, you will see the two columns. So you need to finish your online test first, and then you will move on to the speaking test. And we are only seeing the result of a speaking test. So speaking test is the most important. So you need to prepare like the speaking test. It's going to be like a video test. And if you want to retake the test, you will need to wait for 2 months. So Okay. after 2 months, you can retake the test, but you cannot take the test just like any, sooner than 2 months. โอเคอันนี้นะคะก็คือมีนักเรียนถามว่าในเรื่องของการที่สอบภาษาอังกฤษฟรีกับทางสถาบันเนี่ยค่ะคือสามารถสอบได้กี่รอบนะคะดังนั้นตรงนี้ค่ะก็ด้วยความที่มันเป็นออนไลน์ด้วยค่ะแล้วก็เขาก็จะมีเป็นออนไลน์เป็นแบบข้อเขียนแล้วก็เป็นแบบเป็นแบบว่าสัมภาษณ์ออนไลน์แล้วก็มีวิดีโอเนาะตรงนี้ค่ะจริงๆแล้วว่ายีโซพูดไว้ว่าภาษาการสัมภาษณ์มันจะสำคัญมากกว่านั้นตรงนี้ค่ะถ้าเกิดในกรณีที่ได้ผลสอบมาแล้วยังไม่ผ่านนะคะเขาจะให้เว้น2 เดือนในการที่จะสอบใหม่อีกรอบนั่นเองนะคะOkay. Yeah, that's a few more. Yeah, sure. One by Shoot me one. questions. Okay. So for IT, does the student need to have like any backgrounds or anything related to the IT background before taking the course? Not at all. We just see the proof of English, so you will just prepare the English levels and that's it. But just one thing to just let you know that our IT program, if you just go one by one, the courses like what you're gonna learn in each program, you will see this is not a joke. It's a very challenging program, so you need to put your efforts on the programs to catch up all those like curriculums. And of course, the first few modules will be the introductory courses, so it's not that hard, but as the program goes like processes, and you will find, oh yeah, this program is not a joke. It's a very challenging program, but at the end, what I want to say is our IT program is a very, very quality program, very technical programs. So after you finish the programs at CCTB, you will not just enter into entry level of the field, but you will be in the intermediate level actually. So that means that the program quality is very technical and advanced. Okay. But we don't require any backgrounds. Sounds great. ก็มีนักเรียนถามในเรื่องของการที่จะในการถ้าเกิดสมัครทางด้าน IT เนี่ยค่ะจำเป็นจะต้องมีประสบการณ์หรือว่าประสบการณ์ตรงในเรื่องของการทำงานหรือว่าการเรียนมาก่อนหรือเปล่านะคะซึ่งตรงเนี้ยค่ะยีซอแจ้งว่าไม่ต้องมีนะคะแต่ว่ามันเป็นคอร์สที่ค่อนข้าง challenging หรือว่าค่อนข้างที่จะยากนั่นเองในนั้นตรงเนี้ยค่ะถึงแม้ว่าคอร์สของเขาค่ะจะมีในเรื่องของ foundation หรือว่าปูพื้นฐานให้ค่ะแต่ว่ามันก็จะเป็นคอร์สที่ไม่ได้ง่ายขนาดนั้นนะคะตรงเนี้ยค่ะเขาก็จะมีปูพื้นฐานให้ก่อนแล้วก็จะทุกคนสามารถเรียนได้นั่นเองค่ะโอเคfor co-op the students asking if the student have to like find the placement themselves, or do you like guarantee that you can placement the job with your partner? Right. Also very good, very important question because it's different. For TSoM and CCTB, it's different because TSoM is in Toronto and CCTB is in Vancouver. Two schools are operated in different Ministry of Education that has different policies, different So in Toronto, it's not mandatory to guarantee the co-op, which means
we are giving full support, as mentioned earlier. So how our career support team is like helping our students to get the co-op placement. We are giving all the resources, all the supports to our students, but we cannot just guarantee the students co-op placement, which means like we are not just like pick these students and then putting into the one company. It's not happening in Toronto. So sometimes the students are finding the co-ops by themselves, but usually they're using all the resources from our career support team. So we are helping the students from A to Z until they finding the co-op placement. But in CCTB, we guarantee the co-op. So it's 100% guaranteed co-op. So students, you know, some students, of course, they're finding their co-ops by themselves, but if they cannot find any co-ops, then we are placing the students into the you know, certain companies. Yeah, we're guaranteeing the co-op. So you're saying the guarantee is only CCTB or TSoM? Yeah, the term guarantee should be used in CCTB. Yeah. โอเคอันนี้นะคะก็ด้วยความที่วันนี้เราพูดคุยกันถึง2โรงเรียนนะคะก็คือเป็น TSoM แล้วก็ CCTB นั่นเองนะคะดังนั้นตรงนี้ค่ะเรื่อง policy หรือว่ากฎเกณฑ์ของแต่ละที่อะค่ะในเรื่องของ co-op เนี่ยก็จะแตกต่างกันไปนะคะดังนั้นตรงนี้ค่ะของเมื่อกี้ที่เขาแจ้งไปอะค่ะก็ CCTB จะมีในเรื่องของการการันตีมากกว่าของ TSoM นะคะแต่ว่า TSoM เองก็จะมีในเรื่องของ career fair หรือว่ามีในเรื่องของการที่จะแบบ workshop ต่างๆเพื่อช่วยให้นักเรียนสามารถหางานได้เช่นกันดังนั้นตรงนี้ค่ะก็เขาจะมีการเตรียมความพร้อมให้กับนักเรียนทั้ง2โรงเรียนเลยนั่นเองนะคะโอเคso for TSoM does TSoM has the payment plan as well or only Yes, we do. Yes, yes, we do. So, I didn't really explain it to in Yeah. the prices, but yeah, we do. We also do have a payment plans for so like TSoM as well. up to like 5 options as well? I think I need to go back and check, but as per I know, yes, option 5 or option 4 or option 5. Yeah. Sure ของ TSoM นะคะก็คือมีนักเรียนถามถึงว่าTSoM เองเนี่ยมี payment plan หรือว่ามีการจ่ายแบ่งงวดหรือเปล่านะคะในเรื่องตรงนี้ค่ะของ TSoM ก็มีเหมือนกันนะคะแต่ว่าก็จะอาจจะมีเป็นแค่4งวดหรือว่า5งวดก็จะแล้วแต่ระยะเวลาคอร์สไปนะคะโอเค and is the TSoM also hybrid like mix online and in person Yes, we do. So 2 days in person, 2 days online classes. โอเคTSoM เองนะคะก็เรียนเป็นไฮบริดหรือว่าเรียนเป็นแบบว่าทั้งออนไลน์แล้วก็ทั้งในห้องเรียนเหมือนกันกับ CCTB นะคะก็คือ2วันออนไลน์แล้วก็2วันในห้องเรียนนะคะ also EAP is online or in person It's gonna be hybrid as well. But for EAP, you can choose either 100% online or hybrid classes. โอเค EAP นะคะหรือว่าเป็นคอร์สของภาษาอังกฤษเนี่ยค่ะก็จะมีเป็นไฮบริดหรือว่าให้เลือกว่าเป็นออนไลน์ 100% ได้นะคะดังนั้นตัวนี้ค่ะก็นักเรียนสามารถเลือกว่าทั้งคอร์สของ EAP เป็นออนไลน์หมดเลยหรือว่าจะเป็นแบบไฮบริดที่มีเรียนครึ่งนึงเป็นออนไลน์ครึ่งนึงเป็นเรียนในห้องก็ได้เช่นกันนะคะโอเคso like for they actually a lot of questions Yeah, sure. Okay. For the CCTB, as you're saying that it's not gonna be like the same with the public where the student cannot get the PGWP or postgrad. Do you know if the student is studying and can they have the spousal like work permit come together? Can you repeat that again? If the students are taking the programs and the students will get another permit? So you know how like a public school they have like if the students have spouse they can get both visa. So the student can get student permit and if they married the spouse Open work permit. Yeah, You right. mean And right. CCTV or TSoM have this offer. I don't think that's the question for me actually because I cannot I'm not allowed to speak about like immigration related questions. So I think it's better to like speak to RCIC. But as per I know, for the private colleges, the open work permit spouse is not really working. But Right. it's better to ask the RCIC to see if there is any cases before. So yeah.
อันนี้นะคะด้วยความที่ของมีนักเรียนถามในเรื่องของการที่ถ้าเกิดว่าเรียน CCTB อยู่แฟนสามารถได้แบบ Open Work Permit หรือว่าการที่ทำงาน full time ได้ไหมนะคะจริงๆแล้วคือ YESO แจ้งมาว่าด้วยความที่เขาเป็นแบบเขาเป็นตัวแทนของสถาบันอย่างเงี้ยค่ะเขาจะไม่สามารถที่จะพูดถึงเชิงลึกในเรื่องของการแบบวีซ่าหรือว่าตอบคำถามอื่นๆที่ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของการเรียนได้นะคะแต่ว่าด้วยความที่เขาคิดเองเนี่ยด้วยความที่ทางเอกชนจะไม่ได้ post grad ตรงนี้ค่ะเขาก็คิดว่าจะไม่ได้ในเรื่องของวีซ่าทำงานของsponsor หรือว่าของคู่สมรสด้วยหรือในเรื่องของการแบบ open work permit นะคะจริงๆส่วนใหญ่แล้วค่ะการที่เขาแบบมากันเป็นเหมือนคนนึงมาเรียนอีกคนนึงได้ open work อะค่ะเขาจะเป็นการเรียนแบบของรัฐบาลมากกว่าค่ะที่เขาจะให้วีซ่า post grad ด้วยอย่างเงี้ยค่ะดังนั้นตรงนี้ของ CCTB หรือว่าของเอกชนทั่วไปหรือว่า co-op เองเนี่ยค่ะจะไม่ได้มีให้ในเรื่องของวีซ่ากับแฟนได้นั่นเองนะคะโอเค alright wow some few more okay so okay let's say okay so there's a student asking if do you have any like statistic or any stats or any like numbers to show that alumni has like like placement taste like placement like work placement percentage Mhm. or the what's it called like the BC PNP like like eligible Mhm. like for that like do you happen to have Do you have any data? yeah Right. yeah. So to be honest with you, for the BC PNP Tech programs, the IT program have been started since last year, so we don't have alumni yet. But of course, but there are still students who are currently taking the programs for this BC PNP Tech programs. But to be honest, like we don't see any alumni yet because it started just like last year, right? So yeah, once we get the alumni and once we get this testimonials, of course, we're going to update it into our programs. I mean, into our systems, but we don't have it currently. And regarding of the alumni placement in any workforce, very good question, because CCTB before, like we had like so many great alumni who graduated this few of our amazing IT programs. They some of our alumni, they currently have jobs in very good companies like IBM, Lululemon, and HP, those kind of big companies. So they're also like some of them are already in like a senior level roles. So even like like they're talking to us that, oh yeah, I want to hire some of your students for our intern. So yeah, we have a great resources of alumni as well. Yes. Okay sounds great thank you ก็เมื่อกี้นะคะมีนักเรียนถามถึงในเรื่องของการที่ถามว่าสแตทหรือว่ามีสถิติในเรื่องของการที่เด็กจบไปแล้วเนี่ยค่ะได้ BC PNP ด้วยหรือเปล่าหรือว่าแบบมีในเรื่องของตัวเลขไหมแล้วก็จำนวนเปอร์เซ็นต์ที่การหางานการได้งานหลังเรียนจบเป็นยังไงนะคะดังนั้นตรงนี้ค่ะด้วยความที่ยิโซแจ้งว่าคอร์สเนี่ยมันเพิ่งเปิดได้แบบไม่นานก็คือปีที่แล้วนั่นเองนะคะก็เลยจะยังไม่ได้มีใครที่จบคอร์สนี้แล้วก็ได้แบบ BC PNP อย่างเห็นได้ชัดจากรุ่นพี่นะคะแต่ว่าถ้าเกิดว่าในหลังจากนี้ค่ะถ้าเกิดว่ามันมีในเรื่องของข้อมูลตรงนี้ค่ะเขาเองก็จะมาแจ้งภายหลังนะคะในเรื่องของนักเรียนที่เคยเรียนแล้วก็ในช่วงของโคออปตรงนี้ค่ะเขาเองก็พอจบแล้วค่ะเขาก็จะได้ไปทำงานในแบบบริษัทที่ใหญ่ๆหรือว่าที่คุ้นเคยหรือนิยมที่แบบเหมือนโด่งดังเช่นกันเช่นทางด้าน IBM Lululemon HP นะคะแล้วก็ตำแหน่งตอนนี้บางคนก็ได้เป็นแบบใน Senior Level หรือว่าในตำแหน่งงานที่ระดับสูงเช่นเดียวกันนะคะ do you happen to know how much is the wage per hour of the cybersecurity? Like if the student like graduated from like the cybersecurity, like do you happen to know how much they will get per hour? Oh, that's a good question. I never thought about it, but like it's gonna be really huge. Oh, I was just like opening up the Google like to search like what is the I minimum? can see that. Yes. But that's a really good question, and I'm pretty sure that it's gonna be really, really high because cybersecurity is one of the most demanding positions in Canada. All the companies are looking for this job because even since after
even since the COVID, like you know, all those companies are having this like a digital transformations, and they want their website, they want their data and everything to be secure. So yeah, cybersecurity is a very demanding jobs, and even like a Canadian government's announced that we're gonna hire like more than 20,000 employers for this cybersecurity jobs for until the 2030 or something. Yeah. But yeah. โอเคอันนี้นะคะก็คือมีนักเรียนถามในเรื่องของแบบรายได้ของ Cyber Security นะคะว่าได้เท่าไหร่ต่อชั่วโมงเนาะซึ่งตรงนี้อะค่ะก็จะทางของเยโซเองเนี่ยก็ไม่ได้ทราบในเรื่องของจำนวนเป๊ะๆในเรื่องของจำนวนเงินที่จะได้ต่อชั่วโมงนะคะแต่ว่าเขาทราบมาว่าในเรื่องของ Cyber Security อะค่ะมันมีดีมานด์หรือว่ามันมีความต้องการเป็นที่ต้องการอย่างมากในตลาดงานตอนนี้นะคะเพราะว่าในเรื่องของเว็บไซต์หรือว่าต่างๆที่มันอยู่ในออนไลน์อะค่ะทุกคนก็เริ่มที่จะอยากหาแบบให้มันแบบเหมือนให้ข้อมูลออนไลน์ตรงเนี้ยมัน secure หรือว่ามันเป็นที่ป้องกันหรือว่ามันเป็นที่แบบอยู่ในความปลอดภัยอะค่ะนั้นตรงนี้ค่ะด้วยความที่ของรัฐบาลเองเนี่ยเขาเองก็อยากได้คนมาทำงานทางตรงนี้อะค่ะมากถึง 20,000 คนนะคะในภายในปีแบบ2030นะคะนั้นตรงนี้ค่ะมันเป็นเทรนด์หรือว่ามันเป็นแบบอนาคตที่เห็นได้ว่าตำแหน่งงานนี้ค่ะค่อนข้างเป็นที่ต้องการนะตอนนี้เลยโอเค Right. Can you like give this what's the word the students asking about the option 5 of the payment plan. Can you maybe like give example of, let's say, if the student want to take data engineering, like like how do they pay, and like what is the options 5 look like? Okay, so maybe oops, yeah, there we go. So can you see my screen here? Yeah. So this is option 5, and 25% paid prior to the start date, and 75% will be paid in the multiple installments after you start the programs. So for example, you're talking about the data engineering programs, right? So the price of a data engineering program is 17,400. So that means the 25% from this tuition fee plus the material fee will be paid in upfront before you're starting the program. And then there will be 4 installments, and I believe, if I'm not mistaken, this installments will be happening every 3 months. So once you get the offer letter, you will see when is the due date for each installment after you start the programs. So you will not miss the deadlines, of course. โอเคก็มีนักเรียนถามในเรื่องของการที่จะขออย่างเช่นแบบการจ่ายเป็นแบ่งงวดอย่างนี้นะคะว่าเขาจะจ่ายแบบไหนนะคะซึ่งตรงนี้ค่ะอย่างเช่นในเรื่องของ option 5 หรือว่าเป็นแบบการจ่ายแบ่งงวดแบบ5งวดแบบอย่างตรงนี้ค่ะเช่นถ้าเกิดเมื่อกี้นักเรียนจะเรียน Data Engineer ที่ค่าเรียนอยู่ที่ 17,400 อะค่ะแล้วก็จะมีค่าหนังสืออยู่ที่500 เหรียญตรงนี้ค่ะเขาก็จะให้จ่าย 25% deposit หรือว่าเป็นการจ่ายค่ามาจำการจองที่นั่งก่อน 25% ของค่าเรียนทั้งหมดรวมค่าหนังสือแล้วอะค่ะก็คือจ่ายก่อนที่จะเข้ามาเรียนนั่นเองนะคะก็คือจ่ายเพื่อที่จะได้ใบตอบรับจากทางโรงเรียนไปขอวีซ่าตรงนี้นะคะหลังจากนั้นนะคะจะมีการจ่ายทุกๆ3เดือนอันนี้ถ้าเกิดว่ายิโซไม่พูดเหมือนแบบว่าถ้าจำไม่ผิดนะคะก็จะเป็นทุกๆ3เดือนนะคะก็จะมีการจ่ายแบ่งจ่ายไปเรื่อยๆใน4งวดนั่นเองนะคะดังนั้นตรงนี้จริงๆแล้วค่ะตั้งแต่ก่อนที่เราจะจ่ายงวดแรกเนี่ยเขาจะมีแจ้งแล้วว่างวดต่อไปต้องจ่ายภายในวันที่เท่าไหร่มีเดดไลน์ตรงนั้นให้ดูตั้งแต่ก่อนที่จะจ่ายในงวดแรกเลยแล้วตรงนี้ค่ะเขาก็จะชี้แจงได้ว่าเราจะสามารถรู้วันที่จะต้องจ่ายก่อนที่จะสมัครเรียนหรือว่าก่อนที่จะจ่ายก้อนแรกอยู่แล้วนะคะโอเคthis questions might related to like PR purposes, but if you can answer that would be nice, but if you can't answer, that's okay. Sure. So for the co-op, like during the co-op program, like in the co-op area, those hours of working can it be transferred to the Canadian experience way of going to PR? Yes. So that's why we made these programs longer, because even the co-op hours will be acknowledged as the Canadian work experience. Okay.
อันนี้นะคะนักเรียนถามในเรื่องของการที่เป็นชั่วโมงการทำงานในช่วงโคออปตรงเนี้ยค่ะถามว่าจะสามารถที่จะแบบไปนับแต้มในเรื่องของ Canadian Experience ได้หรือเปล่านะคะซึ่งตรงนี้ค่ะเยโซแจ้งว่าสามารถที่จะนับแต้มไปได้ค่ะดังนั้นตรงเนี้ยค่ะด้วยความที่คอร์สของเขาเนี่ยมีจำนวนวีคหรือว่าจำนวนแบบระยะเวลาในการทำงานค่อนข้างนานตรงเนี้ยค่ะ มันจะทำให้นักเรียนสามารถเก็บชั่วโมงตรงนี้แล้วก็เพื่อที่จะไปขอ PR ทางด้าน Canadian Experience ได้เช่นกันนะคะ alright So before we're moving on yeah to the next questions, I just like to clarify with the questions about the option 5. sure So as you can see here, yeah, I made a mistake. It's not 3 months, but in every 2 months. I mean, every 2 modules. okay Yeah, so after second module, 30 days from intake, and the next one is 90 days after the intake, 150 days after intake, and the last payment will be 210 days after the intake. This is going to be exact payments, I mean, installment deadlines. sure thank you for the No clarification problem. อันนี้นะคะเขาก็เปิดอีกไฟล์หนึ่งมาให้ดูในเรื่องของการแบ่งจ่ายนะคะว่าถ้าเกิดแบ่งจ่ายเป็น5 งวดนะคะก็คือจะแบ่งจ่ายตามเมื่อกี้ที่เห็นเลยว่าจะเป็นทุกๆโมดูล2 โมเดลก็คือหมายถึงว่าทุกๆคาบเรียนทุกๆวิชาเรียน2 วิชาก็จะมีการแบ่งจ่ายอย่างเงี้ยค่ะดังนั้นจะเห็นได้ว่าหลังจากเรียนไปแล้ว30 วันจะแบ่งจ่ายงวดหนึ่งหลังจากเรียนไปแล้ว90 วันก็คือจะแบ่งจ่ายอีกงวดหนึ่งก็ไปเรื่อยๆแบบนี้นะคะสำหรับการแบ่งจ่ายงวดนะโอเค So, since the student heard about like guaranteed for co-op program like placement, he's wondering if PR can be guaranteed as well. Of course not. Yeah. Yeah, no one can guarantee PR in Canada. So Okay. yeah, I think I need to clarification on this because since we are talking about BC PNP Tech programs and and I related to our IT programs, Yeah. I want to say that our programs can be a good pathway to the BC PNP Tech programs, but it doesn't mean that it will 100% for sure guarantee the pathway to the BC PNP Tech. So it's all up to the students. They need to catch up all those academic modules. They need to do good on this like internships and co-ops, and also they have to get the job in NOCs. So this will be helped. This will be supported from our career services team, but it doesn't mean that we can 100% guarantee your PR pathway. Gotcha. Thank you for that. Right. อันนี้นะคะก็คือมีนักเรียนถามมาในเรื่องของการที่แบบว่าCCTB ถึงแม้ว่าไม่ได้มีแบบ post grad อย่างเงี้ยค่ะเขาจะมีการันตีในเรื่องของการได้ PR หรือเปล่านั่นเองนะคะซึ่งตรงนี้ค่ะก็จะไม่สามารถการันตีได้นะคะจริงๆแล้วที่ไหนไม่มีใครการันตีในเรื่องของ PR เลยนะคะเพราะว่า PR ค่ะมันจะขึ้นอยู่กับหลายๆอย่างมากๆเช่นแบบเรื่องอายุเรื่องภาษาระดับภาษาต่างๆหรือว่าแต้มต่างๆที่จะรวมกันในเรื่องของ PR อย่างเงี้ยค่ะแต่ว่า CCTB เองอะค่ะเขามีเหมือนช่วยในเรื่องของแนวทางการที่จะได้ไป BC PNP นั่นเองคือเขาจะไม่ได้การันตีด้วยว่านักเรียนทุกคนจะสามารถผ่านได้ในเรื่องของ BC PNP และได้ PR ในอนาคตอย่างเงี้ยค่ะแต่เขาก็จะคือเหมือนแบบ offer หรือว่ามีแนวทางให้ที่จะสามารถไปทาง BC PNP ได้ด้วยการเรียนคอร์สดังกล่าวอย่างเงี้ยค่ะซึ่งตรงนี้แล้วเนี่ยก็จะแล้วแต่รายบุคคลแล้วแต่นักเรียนแต่ละคนในเรื่องของการที่จะแบบในเรื่องของการเรียนว่าตั้งใจเรียนมากน้อยแค่ไหนในการได้เกรดต่างๆเงี้ยค่ะแล้วก็การทำงานหลังที่จะโคออปแล้วเราได้งานแบบไหนอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าจริงๆแล้วสุดท้ายแล้วอะค่ะทุกคนในเรื่องของสถาบันเองเนี่ยเขาก็ช่วยเราให้หางานทางด้านนอกที่ต้องการได้เช่นกันนะคะดังนั้นตรงนี้ก็จะแล้วแต่ว่านักเรียนแต่ละคนควรคว้าหรือว่าทำให้ตัวเองได้ไปทาง BC PNP มากน้อยแค่ไหนเช่นเดียวกันดังนั้นตรงนี้ก็จะไม่ได้มีการการันตีทางด้าน BC PNP หรือว่าไม่ได้มีการการันตีทางด้าน PR นะคะโอเค alright so for the co-op program just wondering if the student will get to the workplace which is related to what they learn in the academic area. Right. Okay.
So the student I was going to translate English to English อันนี้นะคะก็มีนักเรียนสอบถามมาว่าในเรื่องของการทำงานช่วงโคออปตรงเนี้ยค่ะเราจะสามารถทำงานตรงสายกับที่เราเรียนหรือเปล่านะคะดังนั้นตรงเนี้ยค่ะด้วยความที่ทางยีซอแจ้งไปแล้วว่าเขาก็จะมีในเรื่องของทีมที่จะช่วยในเรื่องของการที่จะให้นักเรียนได้งานในช่วงโคออปอะค่ะตรงเนี้ยก็จะทำให้นักเรียนสามารถที่จะได้ทำงานตรงสายกับที่เราเรียนเลยนั่นเองค่ะ Okay. Okay, so this is the question related to the intake you have. There's a three intake January, May, and September. The student is wondering that so each term will they start from the same course or is it like take turns in those three intakes? Yes. So we have a 3 intakes for IT programs. If that's questions for CCTV, Yes, please. right? Yes. Any, Okay. So any of them. January, May, and September, and we do have a business and hospitality programs January, May, September, and November as well. So yes. So what was the question again? Sorry, like So I couldn't no get worries. the last questions. Yeah. No worries. So the question was asking if the sequence of the Mhm. intake, will it start with the same course or will it just, Oh. Mhm. take Of course. turns? Yes. Yes. So for example, it's very strict in CCTV because especially for the IT program, as I mentioned, the first couple modules are very important because it's introductory courses. So it's not gonna be like circulating courses, but the students will start from the module 1. There can be a little bit of changes like in the middle of like 6 modules can go for like 4th or like 8th module can be the 13th. Like it depends on the class schedules, but still, yeah, the students will start from the module 1 as the curriculum states. But still, like the older courses are the subject to change, so sometimes it can be changed, but it doesn't harm the curriculums at all. Sure. Okay. Thank you. วันนี้นะคะก็มีนักเรียนถามมาว่าโอเคเห็นว่ามีเปิดเรียนตั้งแต่มกราพฤษภาแล้วก็กันยานะคะในช่วงของ Business แล้วก็ Hospitality เนอะมันจะในเรื่องของ IT ที่มีเปิด3อันนะคะแล้วก็ถ้าเป็น Business หรือว่า Hospitality จะมีเปิด4รอบแล้วก็คือเพิ่มในเรื่องของพฤศจิกายนมานะคะจริงๆตรงนี้นะคะแต่ละเทอมเนี่ยเหมือนกันหมดไหมนะคะหรือว่าในแง่ของจำนวนวิชาหรือว่าการเริ่มเรียนเหมือนกันหรือเปล่าหรือว่ามันเป็นการแบบวนเรียนนะคะดังนั้นตรงนี้ค่ะก็ทางยีโซแจ้งมาว่าอันนี้จะค่อนข้างสตริกหรือว่าค่อนข้างที่จะจริงจังมากในเรื่องของการเริ่มคอร์สเรียนนะคะมันเป็นเพราะว่าด้วยความที่หลายๆคนอาจจะมีแบ็กกราวด์แตกต่างกันอย่างเงี้ยค่ะดังนั้นโมดูลแรก1โมดูล2ในเรื่องของวิชาแรกๆค่ะจะเป็นเหมือนกันทุกอินเทคหรือว่าทุกเทอมที่เปิดนะคะมันเป็นเพราะว่าเราจะได้มีพื้นฐานเท่ากันนะคะแต่ว่าหลังจากนี้พอเป็นแบบวิชาที่5 6หรือ3 4ตรงเนี้ยค่ะมันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงหรือว่ามันอาจจะมีการแบบว่าเริ่มก่อนเริ่มหลังแตกต่างกันไปในช่วงแต่ละเทอมก็เป็นได้แต่ว่าในช่วงแรกๆ1-2แรกเนี่ยมันจะเหมือนกันกับทุก intake หรือว่าเหมือนกันกับทุกเทอมที่เราเข้าได้เลยนั่นเองค่ะโอเคokay. So for CCTB or TSoM, do you have like a homestay or any placement for housing, like residential? Yes. We don't have a residence, but we have a few companies that's partnered with us. So you can simply go on a website and explore, and you can book it by yourself. We're not like doing homestays from our end, but we have a few companies that work together for that. โอเค อันนี้นะคะก็มีคนถามมาว่าในเรื่องของบ้านหรือว่าในเรื่องของการอยู่โฮมสเตย์หรือว่าอยู่กับครอบครัวในแคนาดาตรงเนี้ยค่ะมีจัดหาให้หรือเปล่านะคะซึ่ง CTTB หรือว่า TSoM เองเนี่ยจะไม่ได้มีเป็นเหมือนหาให้เองด้วยโรงเรียนแต่เขาก็จะมีพาร์ทเนอร์ในเรื่องของการที่มีพาร์ทเนอร์ในเรื่องของ host family หรือว่าเป็นพาร์ทเนอร์ในเรื่องของการหาโฮสอย่างนี้ที่เขาจะมีให้ซึ่งเขาก็จะส่งในเรื่องของแบบข้อมูลตัวนี้ให้ติดต่อโดยตรงได้ค่ะแต่ว่าทางเขาก็จะไม่ได้เป็นคนหาให้โดยตรงนะคะแล้วก็ในเรื่องของการอยู่เองแบบ resident หรือว่าเป็นการเช่าอยู่เองเนี่ยก็จะไม่ได้มีให้นะคะ
แต่ว่าถ้าเป็นแวนคูเวอร์ก็คืออปอรับหาบ้าน แอบขายของโอเคเอ่มต่อมานะคะก็เป็นเรื่องของนักเรียนเอ่ม so for the students who is in the school right now like for either TSOM or CCTB like usually what age are they like Oh, it really varies a lot. Like, like the age range is from 20 to 40, I will say. Yeah, I even see like some 50s, the students in 50s as well. Yes. Wow, that's very nice. Mostly 20 to 30s, I will say. But yeah, the age range is really like, huge. Okay, that's great. อันนี้นะคะสำหรับนักเรียนที่ถามมาในเรื่องของอายุนะคะว่านักเรียนในนักเรียนที่มาเรียนทางด้านที่ซ่อมหรือว่าทาง CCTB เนี่ยมีอายุกันเท่าไหร่เฉลี่ยประมาณเท่าไหร่นะคะจริงๆแล้วเนี่ยค่ะก็ของทางอีซอแจ้งว่าเขาจะมีกันตั้งแต่แบบ20จนถึงแบบ50 40 50ก็คือเคยเห็นนะคะดังนั้นตรงนี้ก็จะไม่ได้มีในเรื่องของการจำกัดอายุเลยในการของการที่จะเข้ามาเรียนทางด้านคอร์สทั้งสองที่นะคะ Alright, I think that's it. Oh, wow. Oh my God, such I a love to get those answers. I feel like, oh yeah, I hope this session was informative to all of you Yeah. guys. Actually, like before we all go, if it's okay for you all or anyone who want to join us, I would like to take a group photo, maybe just a Oh yeah, shot. that Is will be that okay? amazing, amazing. อันนี้นะคะก็ก่อนที่เราจะไปกันนะคะอยากที่จะขออนุญาตให้ถ้าเกิดว่าแบบถ่ายรูปรวมกันนะคะถ้าเกิดใครที่เอ่มเต็มใจหรือว่าอยากจะมาถ่ายรูปรวมกับเราสามารถเปิดกล้องได้เลยนะคะแต่ว่าถ้าเกิดว่าใครไม่สะดวกใจนะสามารถปิดกล้องได้เลยนะคะ Amazing. Wow, this looks amazing. Okay. Are you ready? Everyone ready? Yes. Everyone smile. 1, 2, 3, cheese. Okay. That's good. All right. Thank Thank you. you so Thank much you, thank today. you. So Thank I you so think much. it's the time to say goodbye, and then hopefully we will see you later. All right. I hope you guys to see you in either in Vancouver or Toronto. Of course. Thank you so much. ขอบคุณทุกคน All มาก right. ค่ะไว้เจอกันรอบหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายค่ะ Bye. Thank you. Kokunka. ขอบคุณค่ะ Kokunka. Thank you. Thank